Bata Jehovah di siadam. Ninna mamadok hu umbahen namartabuni au. Sada Musa tolu ayat 10 sada. Dungi inade batama. Isi na pobao tuho namastai maraiho. Datung di pangakosien hau no patikoni mangurai panganommu. Sada Musa tulu ayat 12. Dunginin nama siadamma buru-buru nani lehomu bahen dongakku ido mangalehon tuahu sian hawi gabe hupangan. Sada Musa tolu ayat 10 tolu. Dungi ninna debata Jehovah ma tu boru-borui bahasa songoni bahenomu jadi ninna boru-borui ma ulokido poto tau gabe hupangan. Sada Musa tulu ayat 14. Dungi ninna debata Jehovah tu modang matoruku tu hosia tu nasa pahampit di ladang. Butuham nama jurur honomu jala orbuk panganommu saleling di ngulum. Sada Musa tolu ayat 15. Jala bahinokuma perbadan dohot buru